Bismillahirrahmanirrahim. Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul-Nya, sai-sai, sai pun saq taat juk Deside Allah dait taat pati perentah Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi keuntungan? Mereka itu akan bersama-samanya dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah. Yen tijang anugerah kenikmatan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan-dengan hatican anugerah nikmat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut hampi seno, yaitu para nabi dan para siddiqin. Tentunya yen bareng kance dengan-dengan saq taat joq Deside Allah, dengan saq taat joq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, tentunya akan dibareng kelak di yaumil akhirah eleq surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance para nabi, kance para siddiqin, dengan-dengan saq pegaweanan kenaq, dan orang-orang yang mati syahid. Komponen dengan-dengan saq yaq tame surge bersama Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq baruq adalah dengan-dengan saq taat joq Deside Allah, dengan-dengan saq taat joq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq berembe entan yaq tekene taat? Berembe entan yaq tekene yaq jari dengan pengikut-pengikut para syuhada, para nabi, para tabi' tabi'in? Mangkin niki enggaqan mut eling, mut enget tiang pelungguh sami berembe perjuangan Islam, tapi tiang pelungguh sami luput eleq dengan-dengan orang-orang yang munafik yang menentang Islam. Apakah Islam itu punya hambatan ketika Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjalankan perintah wahyu untuk menyebarluaskan agama Islam? Nenten. Ndeq di zaman Rasulullah, ndeq di zaman para sahabat doang taoq araq dengan-dengan munafik. Mangkin niki berkeliaran dengan-dengan munafik saq menghambat akan perjalanan Islam. Saq yaq sedaq Islam eleq dalem. Maka sering tahaddus bi nikmatillah, tiang sering menangis. Bulan-bulan niki melihat perkembangan, mut engat ruen keadaan gumi alam niki, kembali tiang pelungguh sami eling ke depan. Hal-hal yang sudah lampau, bagaimana perjalanan Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam mengemban amanah leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal cukup ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Itu ayat manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai penutup diturunkannya wahyu joq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namun kenapa dengan dicukupkannya agama tiang pelungguh sami, yakni agama Islam, dicukupkan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diridhai agama Islam menjadi agama tiang pelungguh sami, tapi masih ada tersisa dengan orang-orang munafik yang akan merusak agama. Ndeq jaoq eleq lingkungan tiang pelungguh sami. Di antara sekian banyak orang yang ingin memajukan Islam, saq mele serminan Islam itu maju, laguq di salah satu kalangan lueq dengan-dengan saq mele sedaq saeq agama tiang pelungguh sami. Wah, paling-paling timun penganjeng majelis taklim, paling-paling ilangan ane yang pesugih diri. Ini, Mas, untuk menghambat orang-orang yang ingin datang ngaji, yang ingin menelaah, yang ingin menuntut ilmu tentang agama. Maka inilah yang menjadi bahan perenungan bagi tiang pelungguh sami, bahwa neneq endang laluq. Tujuan utama adalah seperti manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai taat joq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai-sai taat joq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu itulah orang-orang yang akan bersama dengan para nabi, para syuhada, para tabi' tabi'in, termasuk orang-orang yang solihin, dengan-dengan saq soleh, dengan-dengan saq alim, orang-orang yang menjadi pewaris para anbiya, pewaris para nabi. Doe dengan dateng ngaji. Kadang-kadang arian telek-telek ruen dengan, nongol ruen dengan doang. Wah, terwati banteng kenyem. Apa je lentaran ini lalu maju dia pesantren? Apa lentaran nanti? Tidak sadar bahwa itu adalah bimbingan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidayah. Maka sami jamaah, kaitannya dengan hidayah ini, selapuq dengan yang bicara hidayah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hidayah itu harus tiang pelungguh sami nunas tetap. Bahkan di setiap waktu sholat tiang pelungguh sami nunas terus hidayah, petunjuk di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang pertama yang menjadi pegangan hidup bagi tiang pelungguh sami. Bagaimana kita untuk mendapatkan kebersamaan kita dengan yang disebut oleh ayat tadi, sehingga itu adalah merupakan asbab turun daripada ayat yang disebut Rasul sallallahu alaihi wasallam terkait permintaan tagening ruen, apakah tiang pelungguh sami termasuk pengikut-pengikut para solihin, para tabi' tabi'in, pengikut para alim ulama, yat pulih, yat mau, yat iring baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu sami jamaah, tentu sekali yang kedua mengikuti. Dan yang menjadi pertanyaan yang kedua, kalaupun kita akan ikut, mau mengikuti bagaimana risalah daripada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tertanamkah rasa cinta tiang pelungguh sami juk baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerinduan tiang pelungguh sami untuk bisa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerinduan tiang pelungguh sami untuk bersama baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, nikmat yang tiada taranya kelak di hari akhirat adalah ketika kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ketika tiang pelungguh sami bersama baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, jari namun kalau ngaji no sing mengharapkan surga. Surga itu tidak ada yang berhak. Tidak ada yang berhak untuk meraih surga. Tapi utamanya adalah kalau tiang pelungguh sami sudah mendapatkan ridha hidayah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kedua mendapatkan rasa kecintaan, tumbuh rasa cinta tiang pelungguh sami juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara tican hidayah saq baru, saq kedua tumbuh rasa cinta tiang pelungguh sami juk Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, siq kande tiang pelungguh sami ikuti napi jaq ajaran Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq maraq niki empi tata ya. Ndeq cukup siq amal perbuatan tiang pelungguh sami yang mengharap tame surga, surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun saq baruq niki, ketika Allah menurunkan manik Deside Allah saq baruq, firman Deside Allah saq baruq, maka besar harapan tiang pelungguh sami untuk mengikuti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di surganya. Amin ya rabbal alamin. Itu yang kedua, tumbuhnya rasa cinta dan kita laksanakan apa yang menjadi sarana tiang pelungguh sami untuk beribadah. Terlebih di solat tiang pelungguh sami, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Dan di dalam keilmuan tiang pelungguh sami, saq pertama, wajib tiang pelungguh sami belajar tentang akidah, bagaimana tentang ketuhanan, berembe entan te mengesakan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekadi maraq saq tetep tajah isiq guru-guru tiang pelungguh sami. Yang kedua adalah bagaimana tiang pelungguh sami belajar ilmu tentang berembe tata peririk ibadah tiang pelungguh sami terkait dengan fikih tiang pelungguh sami. Yang ketiga adalah bagaimana mutaba'ah tiang pelungguh sami ikut ke baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, berembe entan Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam berakhlak. Akhlakul karimah itulah yang akan menunjang tiang pelungguh sami sebagai panutan dan pengikut baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami jamaah rahimani wa iyyakumullah. Sekadi pengaser baruq sampun. Nyair sampun. Tausiah sekedar aja sampun. Nggih, menapi malik? Sampun doang malik. Malik surut ngaji ngasar sampun baruq. Napi malik? Ye tetazim jok guru-guru tiang pelungguh sami, mun dewek tiang jaq anu ndeqman bedoe ilmu tiang. Kalah ati siq sampi tiang. Mun tepekandoq siq balung lah, gawe ilmu anu ni. Oh, berarti sampi no kuatanan beguru. Bau kuatanan boyaq pupaq sehingga lemuan sampi lueq. Tiang ni bedoe ilmu, kursus soalne. Nggih, ndeq naraq ilmu tiang. Mun dengan kursus, kami kena bedoe ilmu. Lemu kena kata. Nah, mun ibu aja beda lemu ni. Aneh. Iya. Iya, iya, dia beda lemu ni kan. Kalah tangga si ibu ni beda lemu. Sehingga nggih, berajah tentang tasawuf tiang kurang, beliau-beliau niki ilim yakin tiang pelungguh sami nggih, guru-guru tiang pelungguh sami. Sehingga ndeq naraq langan tiang boyaq nggih, berembe harga diri itu. Termasuk kan napi-napi niki tersebut tiang ya, ndeq semel sewot ya. Araq sekodeq umur. Wan, uning empuh kan. Laguq menenganan baik. Padahal lamun secara akhlak, ye sampun nomor urutan saq ketelun baru adalah bagaimana bersikap, bagaimana tata krama, sopan santun tiang pelungguh sami tentang akhlak. Baik itu akhlak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu akhlak ojok sesama manusia, baik itu berembe entan tayaq berakhlak ojok karib kerabat, ojok bije jari dan seterusnya. Akhlak itu adalah karena Nabi manik Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus di muka bumi ini adalah sebagai penyempurna akhlak. Ndeqn ajaran tauhid siq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam saq pertama. Ndeqn ajaran berembe entan sembahyang. Namun dari sikap tata krama, tata krama sopan santun, cara bergaul dan sebagainya, cara menjadi pelayan dan sebagainya, sehingga beliau dikenal sebagai seorang yang termasuk orang-orang yang siddiq, amanah, tabligh, fathah. Nah, niki dah ruan, mumika niki. Nah, itulah yang menjadi acuan yang pelungguh sami yang ikuti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga akhlak maraq sekadi atur saq baru, ndeqn cukup nggih isiq entan saq ibadah doang. Sementara akhlak dengan cara tiang pelungguh sami bergaul, dengan sifat tiang pelungguh sami bergaul, termasuk bahagian dari tuntunan cara tiang pelungguh sami yang menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan kelak dipertanggungjawabkan. Karena apa? Garis ketiga. Saq pertama, yang menjadi saksi perbuatan tiang pelungguh sami irup leq bawon dunie niki adalah, yang pertama adalah diri tiang pelungguh sami. Yang kelak mulut akan terkunci, yang tidak akan mengelak dari apa yang pernah dia ucapkan. Maraq baru sopan sekediq. Nendeq inaq mesaq mun sebut inaq, inaq murni, murni, kene inaqan. Mesaq, ndeqn cocok. Lisan itu harus kita tata dengan lemah lembut. Inaq jaq inaq, dendeq empoh kene inaq murni, murni, kene inaqan. Kenoan. Inaq mujari wah. Itu. Jari butuh urut tiang pelungguh sami, kebiasaan tiang pelungguh sami yang tidak baik hendaknya dihentikan. Contoh kecil, maraq baru, mun tiang anu sengakean masih wan, anu ni nempuh. Napi jagaan wan? Katuan lain, kami berat lalu biwih yang kena menu. Kecuali dengan ndeq naon. Ndeq naon dalam arti, liwat julu tuaq unin kene, mentelah kebiruan, karena ndeq taon terjadi tuan. Muni jari mun taon, kene laeq, endah aku sengakean, kene masih buan-buan. Molok-olok aran, ngono. Telu ade nampuh kene kakaq, dendeq mampuh tuan, kakaq yang unik, itu lebih terpuji. Kaq mem laeq, unin, solah. Lamun wah, anu dah, basen dengan tiang, saya di Stamford doang, di kuah tempuh meno-meno. Dengan terminal tempat tiang hidup, berapa tahun tiang hidup di terminal, niki sebagai contoh juga. Niku ndeq tesegani siq dengan saq leq terminal, leq setan pelat seno. Demen dateng doang ruen merek motor, anu walat sani uni. Oh, putra yang kedua wah kena dia. Tahu ni bahasa Arab. Dengan terminal. Assalamualaikum, uni. Setiap saya masuk di setan pelat seno, berubah orang-orang itu menjadi sopan santunnya. Assalamualaikum. Karena apa? Kita harus menunjukkan akhlak terhadap orang-orang yang belum tahu akhlak. Ni bu buan-buan ni nampuh kenoan. Sini balik rumah enak. Lamun kanti sengakan dan tiang solahan. Belai wan, cocok kan? Ada nu sengakan pelungguh. Lamun-lamun umur dia bawa tiang, ampuh kena wan, kurang ajar elaan ni. Iya, ada dengan ini luah belajar akhlak. Ada mau cerita, anu tanya leman, ini sempuh tuan, ada mendi aja, kena kodean kamu, kena. Pilih yang boleh. Niki tunjukkan akhlak yang luar. Kasihan, apakah yang kena tua pakai leman itu doang, antara anak ngeraos biwih ini tuh, punjung biwih ini aja. Ada tiang ini hak cetan, lalu ini ngerti belum? Elaan. Nggih. Nah, niki contoh belum usah. Karena Nabi minta lentaran yang orang-orang seperti itu, apakah dia belum belajar tentang akhlak, lalu tetap mengaji masih. Atau tidak sadar karena ingin selalu membanggakan diri, merasa hebat, merasa hebat, itu tidak baik. Ah, engkah empuk keruan ya, ya awas. Nggih. Ari, sara ari kena ari. Lamun wan anu apa kena anu? Wan anu kan sakit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiang kira-kira pandangan hormat api ndeq mele pok. Pire lalo aji kena darah harga diri. Tiang muka peraji binaraq bandrol, tiang binaraq aji. Laguq mun bahasa itu, nah itulah yang ditunjukkan oleh Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kenapa hukum daripada menjawab salam itu adalah wajib? Karena kita sudah diberikan penghormatan sama orang lain. Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, manik Deside Allah. Lamun lebih penghormatan siq sopoq dengan balas penghormatan itu dengan setimpal, bahkan lebih. Sehingga dalam tuntunan salam, lamun dengan kena assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh. Terus, karena apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika engkau diberi penghormatan, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, balaslah dengan setimpal, bahkan lebih. Entah kayak hormati dengan. Itu menyangkut tentang akhlak. Sehingga lamun kakak beradik, nu jaq sopanan sekediq ari. Oh, ni lamun saq kodeqan. Lamun saq beleqan kakak. Muhammad baru inaq mesaq mungkin inaq mur ni. Molo olo. Mai ni kedengeran niki. Ndeq mai sini. Sehingga dia anak tempuh doang maraq panggilan baru nu, tidak demen dengan. Nggih. Nah, niki tentang akhlakul karimah. Iya, ya jari tunjang dengan no ya kamu juk surga, termasuk bagian dari keilmuan yang pelungguh sami yang diamalkan, termasuk saq pertama yang baru adalah berembe entan ya esakan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengakuan yang pelungguh sami tentang keimanan itu harus ada melekat pada ilmu yang pelungguh sami. Yang kedua tentang ilmu fikih, berembe tata cara kita beribadah juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun adalah akhlak Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga akhlak Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah Al-Quranul Karim. Yang pernah dengan Gawe abar niki, insyaallah, iya, ya. Iring Deside Rasul membersamai baginda Rasul kelak di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama, napi baruq? Adeq bedoe tentang ilmu akidah. Saq kedue, ilmu fikih syariat. Ni neneq sembahyang jari ino, berarti ndeq mengikuti syariat baginda Rasul. Jari wah meno angen-angen sembahyang ni. Mu ini neteq mele ngupi, mu ndeq naq percayakan ngupi nu, ini tamu je biwih kita. Harus syariatnya ada. Yang dikatakan minum harus pegang ini dulu, ada yang diminum, nongaq. Bermain tamaya ini tekene angen-angen mau besuh. Nini ini. Nah, lueq ajaran mangkin sama-sama niki. Amun ini eneng-eneng ngono ya. Ajaran sampi doang. Nggih. Karena apa? Kembali suruh kena ajaran sampi. Tertuang di dalam surah Al-Baqarah, tata cara dengan-dengan saq sembahyang, tata cara dengan saq. Di dalam Al-Quran itu tuntunan-tuntunan saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah lueq, kembe tir dengan saq ndeq kudu kena dadah niki, nggih. Nah, jadi menyikapi tentang akhlak, ndeq araq angen tebaik yang merasa lebih dari dengan niki. Lamun kanti merasa lebih leq dengan, terlebih itu adalah cara dengan yang tunjukkan kesombongan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal tak berbuat sesama panjak laguq siq lantaran saq merasa itu nu lebih leq dengan. Tetap doang kesombongan itu tidak boleh ada dalam diri manusia. Perlu kami keras suara bahasa. Yen tak ngajahan. Adeq saq becat ngerti. Lain aran tok-tok ampun. Coba ngajahan leq PAUD gandeng bani sini-sini warung pintu pelai anak dengan. Belum udah dedek pelai. Susah merokem. Nah, mangkin membelen-belen guru tiang pelungguh sami kan susah ate maraq niki. Awinan niki nggih kurang lebih nggih. Kebetulan kurang semangat tekelone, ya, belum menjaga tanda hidam. Niki mau mangkin berkat seiring beliau-beliau, guru-guru tiang pelungguh sami, dan leq arepan tiang pelungguh sami niki. Nggih, araq hadir para dani-dani al-mukarram, pelungguh sami endah. Saq solah-solah niki ahli surga doang, ruan niki, nggih, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan saq bau iring pelungguh sami. Tentunya, yen mutabaah, ya, iring Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Awinan niki sami jamaah rahimani wa iyyakumullah. Ini sekecot ada penyampaian saq kena niki, mudah-mudahan nggih araq kena ini sekecot niki. Nggih. Misalkan araq salah ada jaq, niki wah kebungul tiang. Mau ini cerita kan tuan anu ya, di temen mun ngaji bahasa. Anu, ndeq maraq tuan guru ustaz lain-lain nah, bahasa. Nah, niki masih akhlak doang jadi. Nah, demikian. Mungkin sedikit kata nasihat dari tiang, tentu sekali yang nasihat diri, niat, ini benar. Dia minta nyempadu-padu, mau pelungguh sami ya sasaran enten. Mudah-mudahan intan kayak ingetan diri, mudah-mudahan intan kata gerisak diri, nggih, saq masih kotor, saq masih kasar niki. Mun araq entan pelih, mun araq entan salah ya, tolong dimaafkan. Nggih, tunas maaf, tunas rida. Mudah-mudahan araq manfaat. Lamun araq salah, sekali lagi tunas ampun maaf, beribu maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.